Alor, sa deziem edision de ESG Summit, se enn evennman for ki nou vinn organize. Seki tre inportan parski nou pe reini tou bann leaders di sekter prive e piblik osi, ki pe zwenn azordi pou gagn bann konversasion lor enn size tre inportan, ESG. ESG, kouma nou kone, avek, depi debi de lane, kanmem, nou pe resanti bann lefe de sanzman klimatik. E li inportan ki nou gagn sa bann tip de konversasion la dan bann antrepriz e ki zot inklir li dan zot stratezi de toulezour. Donk, zisteman, apre sa enn an la, eski kanmem lesoz pe avans dan labonn direksion? Alor, nou trouv ena enn konsiantizasion de lapar di sekter piblik e prive, le de, de linportans di size, parski se enn size inportan kanmem, hein. Pa selman nou pe koze o nivo Moris, me enn pe mondial, avek tou dernieman, kan nou ti ena COP 28, biensir, la nou trouv enn mobilizasion kanmem de lakominote dezafer ki reini kanmem, ki pret atansion, parski COP 28, nou dir, me o nivo Moris, biensir, ena enn majorite, nou la, nou pou kontigne dan sa direksion la, e nou pou kontigne kanmem, se sa ki nou apel advocate lor sa size la, pou ki lakominote dezafer pran konsians de linpak, par exanp, di sanzman klimatik. Mais est-ce que c'est une suite logique à la première édition ? Ah wi, biensir, e nou pou kontigne toulezan. La premie edision, kanmem, ti ena diferan sekter kot nou ti vreman pran an konsiderasion. Set fwa si, nou pe met lanfaz lor sanzman klimatik, mem sekter banker e sekter konstriksion, par exanp. Donk, ou pou trouve ki bann konversasion ki pou ena la, se bann sekter inportan ki la, si la, nou bizin donn atansion a sa. Mais aussi, bien que aussi le secteur hôtelier aussi, parce que nou trouv enpe bann lotel bien abime par Belal et tout ça, le secteur touristique aussi est impacté par le changement climatique. Si le sanzman klimatik, li inpakte lor tou sekter. Biensir, nou pa kapav fer tou an mem tan. Donk, nou pe pran bann sekter ki inportan e la, nou pran not de sa e biensir, nou pou vini avek dot konversasion lor sa bann size la. Nou trouve ke le direkter de CareEdge inn anons boukou bon zafer. Kouma ou akeyir enpe, pe dir pe fer ESG vinn compulsory dan Moris? Be, se pa zis a Moris ki bizin vinn compulsory. Si ou get enn tipe o nivo internasional, bann norm, bann best practice, ESG, nou pa kapav ignore, nou bizin pran sa an konsiderasion. Donk, nou akeyir sa momentum ki pe ena la, ki ESG li vinn enn eleman, li pa vini, li deza enn eleman inportan dan la gouvernans institisionel de lantrepriz.